Reka ndabaramutse nongere ndabipfurize ibihe byiza nongere ndabaramutse kandi nkuko bisanzwe muratse ko tubana umunsi ku wundi Imana bagire neza ku bantu mwese mugwaye mbanze ndamutse abantu mwese mudukurikirana hirya no hino around the world ndababwira ko ndabakunda cyane by'umwihariko tongeye kubonana ku munsi uri hejuru Otimeze gute uno munsi rero tuza kuba turi kumwe nkuko bisanzwe ini Peace International TV on the select amana the place bombo clad feed garden the one and only indundi kawaida nkaba nabyifashiyemo murazi ingene biba bimeze tuba turi kumwe ibintu bigenda neza murazi ko niho dufashanya tugahana hane vyiyumviro tukaraba muri entertainment ingene byifashe tukaraba no muri society ingene biba bimeze tukagira isho tuvuganyeho uyu munsi rero turamuka tuza kuvugana neza na neza ku kintu kiriko kiravugwa hirya no hino mu gihugu cha Tanzania sino mu gihugu cha Tanzania gusa noneho murazi yuko tugareje kuraba hirya no hino biriko biravugwa mu bihugu bitari bike abantu bariko barashidikanya bavuga bati ino nkuru noneho ije aragaca mugongo mu gihe tuba tuzi ko umuntu ari umuntu akomeye atari umuntu avamigwa atari umuntu abwirwa amajambo yari yo yose ariko uno munsi turaza kurabira hamwe inkuru y'aba bantu babiri Diamond Platinumz kuva muri Wasafi Record cyangwa se WCB ari kumwe na nuwahoze ari umudamu wiwe icyo nuvuga ex femme wiwe Zari the BossLady muramuzi Diamond Platinumz ninde Diamond Platinumz ahuriye he na BossLady Zari Diamond Platinumz ari karavugwa ibiki ibi byose nivyo giye kumviriza hano mu kiganiro ico no gusaba no kugira subscribe ukagira ngo ejo canke hirya yeja ka notification kaje gashikire muri telefone yawe hama ibiganiro byinshi bize bigushikire atakibuza uyu munsi rero muri ko murumviriza hirya no hino abantu bariko baravuga bati amajambo yari yakoreshejwe avuye mu kanwa Zari ntiyari gukoresha abandi bakavuga ati no ibintu byari bikwiye ko biba kubera ko abagabo benshi barifatiye abadamu abagabo benshi barifatiye abo bubakanye batabaha agaciro tubanze tunavugane ku bantu mwamubakanye murakwiye kuza murahana agaciro kubera nubwo muba mwavanye ariko bitavuze ko ajya amaraso yanyu ndiko ndavuga ngo nimba umugabo ari netre umudamu akabafari mwarafatanije kuko amatara ntashobora kubaho n'imiburiburi z'insinga zibiri zitabonetse iyo rero mwafatanije hakaboneka ikintu kimwe ari yajya amaraso mwahuje bivuga ngo iki kintu kiba ari ikintu gikomeye kiba ari ikintu mukwiye gusigasira ndetse n'ubumwe bwanyu mukabukurikiza Diamond Platinumz muramuze mu ndirimbo nyinshi abantu benshi cyane barazi mu ndirimbo number 1 no vuga ko ari nayo ndirimbo cyane cyane abantu batanguye kumvira ku isi yose number 1 atarayikorera remix ari kumwe na Davido ariko kandi indirimbo yarakunze ku rwego rw'isi kugeza yaho Diamond Platinumz yamushize ahantu hakomeye cyane inyuma yaho murazi ko Wasafi ntiyari bwakomere cyane Wasafi ntiyari bwabe studio tuvuga yuko yoba studio mpuzamahanga studio ikomeye ku isi ubu turiko turavugana Wasafi nimwe mu ma studio zakira abaririmbyi meme n'abaririmbyi ku mugabane wa Amerika bakaza bakava muri Amerika barigeze kumva inkuru ya Rick Ross bamusaba ko ashobora kuza gukora muri WCB mugabo nubwo bitakunze ariko yari yamaze kuvyemera avuga ati nta kibazo noza muri Tanzania tukakorera inyuma yaho y'indirimbo bakoranye ndibaza mwaravyumvisha indirimbo yavuzeho n'amajambo menshi ariko ivyo nituza kubiza ko turaza kuraba umubano uri hagati ya Diamond Platinumz n'amajambo Zari wenyene aheruka gushira ku rubuga rwiwe arasohora aravuga ati noneho aho vyakabereye ibi bintu ngera ndabishira hagaragara uyu munsi uri kurumva Diamond Platinumz gumve ngo ni gihangange gikomeye umunsi uri kurumva Diamond Platinumz wumve ngo ni gihangange ku isi mu muziki ntiriwe ndanavuga byinshi mu muziki abantu muzi by'ukuri muri entertainment Diamond numwe mu bantu bari hamakore akomeye cyane mu gihugu cha Tanzania numwe mu bantu binjiza amafaranga menshi mu gihugu binjiriza igihugu numwe mu bantu uvuze ngo duhereye kuri le president de la Republique usanga bamuha icubahiro bivanye n'amafaranga yinjiza muri leta nkuko ngaha mu gihugu cacu tuvuga umuntu ari haobel umuntu ari hatsane amakori atandukanye amatax atandukanye umuntu afise ibintu byinjiza mu gihugu dufate nk'akarorero aba abacuruza ngaha mu gisagara ca Bujumbura abantu bafise ibidandazo bacuruza byinshi bituma bari amakori bafasha abantu bahereza akazi abantu benshi mu gihugu nk'ubu ni ufata umuntu ahereza akazi nk'abantu umuriyoni canke abantu igihumbi mu gihugu afise abanakoresha uyo muntu usanga ari umuntu yubashwe nubwo agiye muri gouvernement usanga bamuha icubahiro donc niyo agiye kudepoza dossier runaka
bararaba burya kenshi na kenshi iyo babona ko uri umuntu ukora cyane mu gihugu usanga hari ikintu nawe bashobora kukorohereza ko Diamond Platinumz rero niko bimeze mu gihugu cya Tanzania. Iyo ndiko navuga muramuze ku ndirimbo Lala Salama, indirimbo yakunzwe cyane. Iyi ndirimbo ndetse n'iyi saha turiko turavugana hari abantu bavuga ati indirimbo niyo yabashoboye kumufasha kugira ngo abe hejuru gato inyuma yaho atari bwahure, mbere yuko atari bwahure na Zari canke se barahuye, byose byaramufashije kugira ngo abantu bamwubahe cyane. Iyo ndiko ndavuga rero ibi wumve ngo uyu musore Diamond Platinumz yatanguye gukora umuziki ari ibintu bisanzwe, araduga buke buke. Inyuma yaho none hahejeje amaze kuduga, mwarumvise yarahuye n'abakobwa bagiye batandukanya bigeme, niko no bivuga. Yarahuye Tinash Don, murazi ko baranavyaranye n'umwana kugeza uyu munsi turiko turavugana. Murazi ko Jushu ari we babana kugeza isaha. No, Zari the BossLady muvuga yuko ari nawe bahuye mu buzima, ibyo afise byose uyu munsi tukaba tuzi yuko bishobora kuba byaravuye kwa Zari. Uyu munsi turiko turavugana uhava wibaza ngo Diamond Platinumz, hagati ya Diamond Platinumz na Zari the BossLady ninde afise amafaranga gusumbya uwundi? No, nibaze bakubeshe. Uyu munsi turiko turavugana Diamond nta hantu naho yozokora imyaka n'imyaka ibyo ari karakora nivyo, mugabo Zari aracamusumbya amafaranga kugeza isaha. Hari abantu batabizi Zari aramusumbya amafaranga kure niyo. Iyo turiko turaraba sero nivyo abantu bavuga koko Diamond kumva ko hari umuntu amusumbya amafaranga nka Zari yigeze kuba umudamu wiwe wo kwibaza ngo ni ibintu bisanzwe, ariko kugeza isaha abantu bariko barabikubwira ntiwo vyumva. Ugerageje kuraba amafaranga saya tubona mu bintu abantu bakora mu bintu bagira iki, mugabo uyu munsi turiko turavugana Zari ngo arasumbya amafaranga Diamond Platinumz. Wo kubesha rero iki kintu iyo umuntu ariko arakivuga bamwe bemeza ibi abandi bakemeza ibindi. Iyo bavuze ngo Diamond asumbwa amafaranga na Zari ku uyu munsi turiko turavugana benshi ntibavyemera, abandi bakavyemera. Biva kuki? Biva kukungene abantu baba barosa makuru. Ariko icyo no kubwira coco uyu mudamu so mudamu yoroshe umudamu yoroshe ku kijanye n'amafaranga agatwiko. Mu vyukuri ugerageje kubiraba ni umudamu akomeye cyane. Iyi nzu WCB isanzwe ikora umuziki yo muri Tanzania, ndavuga Wasafi Record. Murazi yuko inyuma yuko Esto Kids ayikoreyemwo, Liza Classic kuva mu gihugu cy'u Burundi ayikoreyemwo, hari yongereye ibintu bikomeye cyane, biraduga. Usanga abaririmbye baratera imbere, hatovuga nk'abaririmbye bari ku rwego rwo hasi, mugabo bamaze gushikaho baratera imbere kugeza yaho ubu iyi saha tuvugana nabo bamaze kuva mu iyi nyubakwa ikora umuziki, itunganya umuziki muri Tanzania WCB, nabo bakaja kurondera. Aha tuvuga karorero Harmonize Konde Boy, inyuma yuko yari muri Wasafi yari umuntu akomeye cyane. Ni saha dore ko turavugana n'umuntu akomeye kuko yavuye mu nyubako abo umuntu akomeye. Iyi nzu itunganya umuziki Wasafi yakomeje abaririmbyi benshi, Barayivani barimo, harimwo Bamboso, Baravarava, bose n'abantu baciyemo, n'abantu benshi baciye muri Wasafi, aho Babarevo ni saha tuvugana binugwanugwa ko bashobora kuba bariyo, n'abantu benshi abaririmbyi bari. Ikintu rero gitumye uyu munsi amatsiko ari karaba na yahe hagati y'umuririmbyi Diamond ndetse n'uwahoze ari umudamu wiwe Zari, nuko Zari aheruka gutangaza hari ku itarike 20 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2023 tuvugana ejo haheze, ariho hasohotse Zari aratangaza bivanye n'amajambo Diamond yavuze avugira mu kiganiro abwira abamenyesha amakuru. Inyuma yuko hatunganijwe Netflix, murazi ko ari uruganda rukomeye cyane rutunganya amafilmi, ni company ikomeye cyane. Tuvuga ko ku rwego rw'isi irakomeye. Wumvise ngo umusitari yakoreye muri Netflix ikamukorera projet bakayifinansa igahera, wumve ngo uyu muntu abakomeye cyane kuko si umuntu wari wese akorana na Netflix. Kiganiro yatanze rero amaze kugitanga kuri uru ruganda, aho yavuga yuko Zari ari umudamu wiwe kugeza isaha. Amajambo ndiko ndavuga amajambo Diamond Platinumz yavuze kugeza isaha nubwo ari umudamu wiwe, Zari ko akomeza kumurondera. Yahoze ari umudamu wiwe mugabo n'uyu munsi aracamurondera. Twibukanye yuko Zari ubu arafise umuntu bubakanye.
iyi saa turiko turavugana hari umusore bubakanye bamaranye igihe kitari gito ndetse bagize maquillage izuba riva ubu babana inyuma yuko Zari rero yumvise amajambo Diamond avuga ati mu vyukuri kugeza n'isaha Zari aracandondera kugira ngo tuba abagenzi kandi turacara abagenzi ko twaravyaranye inyuma y'ivyo yuko twaravyaranye aracandondera kugira ngo noneho tubandanye ubugenzi bwacu hagati yacu inyuma y'ibi noneho inyuma y'ibi tuvuga yuko ari ibintu bisanzwe basi kuba woshikiriza amajambo nkaya ariko Zari yarafashe arandika ku rubuga rwiwe aravuga ati mu vyukuri nagira ndakwihanize Diamond nongere ndakwihanize cyane kubera yuko nivyo koko twaravyaranye nivyo koko umuntu mwarabanye kandi mukavyarana hari ibintu bihinduka kuva mvanye nawe kugera iyi saha sinicuza kubera nararose umuntu afata neza narabonye umuntu tuba mu rukundo nishimiye kandi ankunda nanje nkamukunda kugeza iyi saha wewe sinosubira inyuma ngo nje gufata jewe ivyo naciriye nibaza ko ku munsi wa ndiko ndavuga amajambo Zari wenyene ya postinze avuga ati kugeza iyi saha turiko turavugana nibaza ko wewe twahuye ukiri umuntu muto atana amafaranga ufise mugabo tumaze guhura jewe narumuntu akomeye ku mafaranga narumuntu wumvise umuntu uti ni boss ready umenye ati umuntu afise amafaranga vyikuri Zari koko bagihura na Diamond yari umuntu akomeye cyane afise amafaranga bikomeye cyane bya bindi hamwe ndetse sino gukomera gusa kuko Zari umugabo babanye bwa mbere yapfuye amusigiye imitungo myinshi cyane kandi yari umuhegwe benshi baramunze inyuma y'ivyo rero amaze guhura na Diamond yaramuramuye aho navuga ko indirimbo murazi ku bantu bazi indirimbo za utanipenda iyi ndirimbo zararimwo sino kuvuga ngo yari umuhegwa gusa Zari yari umukobwa mwiza umukobwa hurumbirwa n'abantu bose umukobwa abantu ku buryo abantu baratangara bavuga ati no ntivyumvikana ingene Zari ashobora kuba yaragiye kurongorwa kwa Diamond Platinumz mugiye muri Tanzania hari abantu bafise imitungo aba boss bakomeye cyane bugabo urukundo murazi ntirucagura urukundo ntirugira iyo ruja ariko ibi byose Zari yarabirengeye yaraja kwa Diamond Platinumz kuko urukundo ntiruraba nyuma y'ibi byose rero Zari yarakamukoreje karavuga ati twarabanye koko utazi kwisabuna imota utazi amafaranga ingena ryoha utazi ingendo ngene zigendwa utazi aba bose witwa ngo nabakobwa abigeme bagezweho aho yakoresheje n'imvugo makahaba murumva ko ari ijambo ritoroshe aho yamwagirije ko Diamond n'umuntu afise tama n'umuntu yipfuza abadamu umunsi ku wundi kabone nubwo wowe uri umuntu umeze gute itama yawe ti ntago izokwigera ihera aho yanavuze ati mu by'ukuri je bose nicuza kuba twarabanye no nta n'ikibazo mfise kuko mfise umuntu dukundana kandi umuntu nishimira cyane aho yamuhaye gasopo aranamubwira ati mu by'ukuri ngerageje kuraba zushuwi wawe no mugereranya n'umukozi jewe nokoresha mu nzi wanje kuko nta bwiza afise kuko nta kintu uvuga ngo afise icotisha umuntu ku buryo uvuga ati zushu urafise ikintu woba waramukundiye gisumba jewe gikusumba amafaranga jewe tukibana n'isaha nubwo ndiko ndabivuga ndaguha icubahiro nk'umuntu twavyaranye nk'umuntu dufitanye abana ariko nta kindi kintu do special tuzohuriraho nta nahantu tuzigera tongera guhurira jewe nawe aho yanamubwiye ati abana c'est vrai urabarihira amashuri urabarihira ikintu na giki ariko bitavuze ngo urazi ububabare bw'umwana mwijoro hamwe yoba gwaye hamwe yoba agize ikibazo mwijoro diligence ngo wewe uwo mushikako ivyo turabizi yaravuze amajambo menshi nshaka rero ko tuza kurabira hamwe aya majambo mbega koko Zari tugerageje kuraba aya majambo yarakwiriye kuyabwira Diamond Platinumz mbega aya majambo Diamond yavugiye kuri Netflix ahereza ibiganiro yoba yarakoze akavuga ati Zari aracandondera mu gihe Zari amaze kuba yagize mariage n'ubundi musore twavuga yuko bari maze imisi bari mu rukundo ese ugerageje kuraba Diamond yarakwiye kwifata nk'uko ku buryo yoja kubeshera umuntu bahoze bakundana ku mateleviziyo avuga ati aracandondera mu gihe umugabo wiwe ashobora kuba yobona iyo interview iki kintu ni kintu ndashaka ko turabira hamwe tumenye tuti neza na neza ahantu nimba koko atari ya industry canke se ya base bashatse kugira ngo bashikeko hama kugira ngo baronka hano bahurira reka ndabakarorero kugeza iyi saha hari abantu
bazi ko Kajala Masenje yavanye na Harmonize, niko abantu babizi. Kandi uyu munsi turiko turavugana hari n'abantu batazi yuko Kajala na Harmonize ijya ari beze bakoze. Ibi bintu ndiko ndabivuga abantu benshi batahura ibya entertainment baravyumva, nabatabitahura nabyo nimushobora kubitahura. Mugabo sero nivyo tubona Kajala yaravanye na Harmonize. Ariko kandi ntibavanye. Uyu munsi ugerageje kumviriza ingene bimeze barabana. Kandi nta kibazo na kimwe bafitanye. Urumva? Reka tureka kuja muri ibi wanashaka ndabaha karorero. Mu Rwanda marigeze kumva yakamwana yagize mariage. N'uyu mwigeme asanzwe akina amafilme mwarabonye aho bamaze hafi umwaka wose berekana ku bitangazamakuru ku mateleviziyo arinye berekana yuko babana. Orke ntivyari ibyo ku bantu bazi entertainment. Ndibaza mwarabonye ikiganiro yago yakoranye n'ujya mwigeme yarabivuze neza, aravuga yuko bariko barakorera amafaranga, bari bafitanye kontra n'uwabitanguje hagati y'abamenyesha makuru bagera kuri 4 sinza kubavuga mugabo abuko ari 4. Kujya kuntu usanga abaririmbyi baza gukora ama interview hami nyuma yaho bivanye na views zabonetse bakaza kwishuza. Bivuga ngo aba bari bafise ingene bariko barakorana n'aya mateleviziyo arinya kugira ngo binjiza agafaranga, nyuma yo kwinjiza agafaranga hama bavuga ukuri. Ndibaza mwarabonye ikiganiro yago yatanze ujya mudamu ari karabivuga neza. Baragiye baratanga ifoto yerekana ko bagize mariage barayigira donc kugira ngo bereke public ko nyene bijya bino vyabaye. Hama nyuma yaho yaka agafatwa ari karacitinga ari karacinyuma uwo bubakanye. Ibi byose rero ni integuro umuntu ashobora gukora burya mu bihugu bimaze gutera imbere. Umuntu arategura kandi agakora ikintu, nyuma yo gukora ikintu akaza yerekana ukuri. Abantu muzitangaza makuru kuvuga inkuru utazi neza n'ikibazo. Ndiko ndabazana kugira ngo muvyumve neza. Selora dontology murazi yuko umuntu aravuga inkuru hama nyuma yaho ukaza gutanga resume iki nimba ari uwo vyega canke se watanze inkuru mu bantu babiri hose urakoraho hamukaza noneho kurabira hamwe icyakozwe akaba ari cyo gitango. Bivuze ngo kutagize aho hagaririye kutagira aho hagarariye bivuze ngo nivyo bishobora gutuma neza na neza inkuru watanze yerekanwa canke se ikavugwa ugasanga iri mu inkuru iryoshe cyane. Yo turiko turavuga ibi bintu rero je ndiko ndavuga nti vyukuri ego base zirabaho. Ariko uyu munsi turiko turavugana Zari the BossLady arafise umugabo baheruka kugira mariage. Mbega uyu mugabo nawe yobaje muri base? Eske uyu mugabo aravyakira ibintu bijanye na base? Arabizi nawe ari muri entertainment nimba abizi n'amafaranga ngani kibagiye kwinjiza kuri iyi base bariko barakora. Bagenzi mu nyumviriza abantu muri ko murankurikirana bashirije n'abana babwiye ni ngaha mu Burundi wacu honyene base itinjiza amafaranga. Wumva gororiro na Big Farious bari muri base ngo barankana, Sabi na Big Farious ngo ntibakundana. Uwo kubesha genda muri message za Big Farious barandikirana na Sabi. Kubantu mutabizi rero ifu ikomuza murabaza. Mugabo ngaha mu Burundi wacu base ntiyinjiza. Ariko ugerageje kuraba mu bindi bihugu base jirinjiza. Mbese babikora banashizeho budget bakavuga bati no iyi base nitwayikora company runaka izoyirangura. Hano tuzogenda izinjiza amafaranga kuno abantu muzinge na radio injiza amafaranga base nayikora kujya nyene. Urumva rero dufatiye base kwijinziza akayabo k'amafaranga ngana gute. Ariko turabe ibi bintu bizosiga he Diamond Platinumz mu gihe mwibuke ko nababwiye ko Zari asumbye amafaranga Diamond mu ntango. Ariko wo kubesha kugeza iyi saha c'est l'histoire. Uyu munsi Diamond Platinumz nubwo Zari ari umuhegwe Zari niyoza imbere ya Diamond ku mafaranga. Abantu mwavyumvise ntumava muce mwibaza ngo nabivuze kujya ndafise impamvu nariko ndabikora, nafise impamvu nariko ndabivuga. Kandi ni nayo mpamvu bashaka kubandanya kumviriza iyi video, ubandanya kumviriza iyi documentaire kugira ngo imbere uze kumva inyishu. Ngira ko ndanahanura abantu mumviriza ugafata ukumviriza inkuru umuntu ariko arayivuga ugacwicira hagati.
hari ibintu ushobora gukora nka kujya umuntu akora inkuru nkavuga ingingo nkuru inyuma nkaza kuba hareze imerero ya vya bindi nimba ntari nabivuze neza nkaca nza kubivuga neza. Rero icyo novuga ngaha turiko turarabira hamwe kuri Peace International TV nobabwira nti avyukuri beze ni nziza, beze irazana amafaranga ku bantu babizi, ariko tuze turaraba ibi bintu ntibize biradusigamwe imvune twebwe abantu tutazi beze cyarico. Uyu munsi umufana wa Real Madrid ntahuza n'uwa FC Barcelona kubera iki? Ariko FC Barcelona irikirinjiza amafaranga hari. Umuntu ari ngaha hari muri ariko araraba match akagwana n'uwo bari kumwe ngo wewe ufana Real Madrid. C'est quoi ça? Turiko turavahe turiko turajahe. Mbega Messi muzohurira kuri kura mu defend. Messi ujya mupira ari karatera arafise impamvu ari karawutera arafise impamvu Imana yamuhaye kajya kaguru. Bivuze ngo rero ibyo abantu tubwe tubonesha amaso canke se twumva. Ntuhave wibaza ngo byose biba rukuri. Hari n'inkuriza ari ibinyoma kugira yinjiza amafaranga. Siko none niko bimeze. Rero umuntu ari karakurikira Peace International TV ico no kubwira cyo kubijanye nibi ico wosabwa nukudukurikirana umunsi ku wundi. Nibaza yuko petit à petit tuzogenda uramenya vyinshi bijanye n'aya mateka, hari amateka menshi tuzogenda turabaha, hari ivyo ntavuze, hari ivyo naciye ku ruhande, sinababwiye umugabo wa Zari, ni vyinshi cyane ntagiye ndavuga. Bivuze ngo uzokurikirana ya kabiri azumviriza Zari yahuye gute nuwo bubakanye, ntashimye kuvuga izina uyu munsi. Zari umugabo wiwe wa mbere yari yitwa gute? Mbega Diamond Plainumz abo bagiye barahura bose abana bavyaranye bitwa gute? Uyu munsi turiko turavugana muri Wasafi Records hasigayemo abaririmbyi bangahe? Uyu munsi ko turavugana live anasabwa ama miliyoni angana gute kugira ngo asezeregwe yanire kontra afitanye na WCB. Ibi byose uzozora bikurikirana mu gice kigira kabiri. Ndabashimire cyane ndabipfuriza ibihe byiza ku bantu mwese tubana umunsi ku wundi. Imana ibagire neza nkuko tubana, muratiko ndabakunda cyane, mukomeza mudukurikirana, tuzobandanya kubahereza byinshi mutari muzi. Imana ibagirire neza, mwari kumwe n'abasirano indundi nkuko bisanzwe. Merci beaucoup.